Apa lu? Kenapa jadi kampungan? Iya lu, saweran banyak lu tadi lu. Salah. Apa lu? Banyak rebek kali. Nah, ini udah. Oh, bagus. Hitung saweran. Dapat berapa nih? Dapat banyak tuh Hanif tuh lihat tuh. Masya Allah, saweran. Apa? Nah, Terus sorry, lemparin struk. 10.000.